Spider-Man, and for Mike, and for the DX, and for DMX, and for Satanist, and for 57. Motherfuckers give the shit. To je ten nejvyšší. Ja som ten nejvyšší. Miky, mora mi za to koľko na mňa nemáš. Teraz kúkaj, daj to na internet, a to teraz držím v ruke, poviem, ideš. Miky, mora na mňa, do mňa dožije, pozajebal som to, teraz ja mu dám teraz. Miky, mora mi teraz na mňa nemáš, Miky, mora, poďte žebral. Sa odpala telepatický svet, na mňa nemáš. Exhibita, keby privolá do ofisu. Istá gestor, keby si ty nevedel, dojde po mne. Tvoja vláda stojí za biču. Zapal, sluka. Tak kameruj to. Miky, mora, na mňa nemáš, došlo z dola, triky z dola. Čo robíš ty, koko? Išiel z dola, Miky Flex, odjebal Miky Mor Flex. Miky mora je dobrý, kokotík, že brifačil, trepa pičovi o laver, nevytrkne pičoviny. On si myslí, že som koko. Na mňa DMS, keby som privolal políciu, ty nemáš. Miky mora oblistil cigánsky kár. Rád sa na koho, ty nemáš, ty nebraj svoje pady. Vymačil si môj cigánsky kulos, ty nebraj vyjebany. Dobrý som, ne? Napal šuka, ne? Ešte raz mi to povieš taký nápad medzi oči, ty koko. Miky more, Miky Flex. Čo robíš? Opni to. Dobre som zarepoval, ne? Dobre som, ne? Mohol by som vám dať. Miky more. Miky mora, Miky Flex, na mňa vôbec ty nemáš. Miky Flex, ako to. Vypni to. Napal ešte, ne? Ne, chod do piče, ne, však asi si ešte nedal ešte. A už aj si ma nerepoval, lebo zabijú ma. Už povedete celá vláda, ty kakýte, jak si to strana naozaj. Čo sa vyhráš, že svetom, vieš. Dobre. Čo robíš,